Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun asina akordu ho parseria instituisaun solidariedade sosiál sira ho montante dolar millaun 1.13, hodi tau matan no apoiu ba vulneravel sira ne'ebé presiza. Selebrasaun akordu parseria entre Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ho instituisaun solidariedade sosiál ne'e realiza iha salaun MCC, Caicoli, Dili, tersa-feira ne'e. Hafoin asina akordu, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores hateten, ohin asina akordu ho instituisaun solidariedade sosiál, tanba instituisaun sira-ne'e reprezenta MCC atu tau matan ba vítima sira hanesan feto faluk, oan-kiak, ferik-katuas, inklui defisiénsia sira. Ita asina akordu ou parseria instituisaun solidariedade sosiál, hanesan ohin ha'u ko'alia, katak instituisaun sira-ne'e reprezenta ministériu nia liman-ain atu tau matan ba ita-nia vítima sira ne'ebé maka iha Timor laran tomak, hanesan ohin ha'u ko'alia, feto faluk, oan-kiak, sira ne'ebé defisiénsia, ferik-katuas, sira ne'ebé violénsia ba jéneru, violénsia oioin ne'ebé maka mosu iha ita-nia nasaun, sira-ne'e maka tutan ami-nia liman-ain hodi tau matan ba sira. Siénsia ne'ebé ohin marka prezensa totál ne'e 32. Maibé ohin ha'u-nia diretór jerál ohin fó sai ona iha ne'ebá, na'in rua sei tuir hela avaliasaun prosesu hela, tanba sira foun. I sira ne'ebé tuan hamutuk 30 mak ohin asina akordu ida foin ohin loron ne'e. Problema ida maka abandonadu sira. Problema segundu maka sira ne'ebé violénsia bazeia ba jéneru, hanesan ohin ha'u vítima seluk sira ne'ebé maka iha, liuliu labarik orfanatu sira, i sira ne'ebé maka família ita bele hatete katak vulnerabilidade ne'ebé presiza ita-nia ajuda, tenke ita iha fatin ida para bele konsentra sira hamutuk. Ida-ne'e maka ita halo akordu ida ohin, liafuan hotu-hotu ami hakerek hela iha testu nia laran, i sira halo tuir ida-ne'e. 1.3 i tal. Ohin fó sai hela iha eskran ne'ebá. Sira implementa programa ho di'ak, ho kapás, sira konsege implementa, ne'ebé maka atende ba grupu target ne'ebé maka ita tau, sira halo atendimentu ne'ebé di'ak. Tanba ida-ne'e maka halo avaliasaun. Avaliasaun mós la'ós MSC de'it, kuaze parseria tomak. Husi CAF, CDAG, hotu-hotu ne'ebé ohin ami tama nia naran sira hotu maka halo avaliasaun ne'e, depois orienta. Enkuantu parseiru ne'ebé hetan oportunidade hamutuk 32, maibé instituisaun rua sei iha hela avaliasaun. Nune'e, ohin instituisaun hamutuk 30 mak asina akordu ho MSC, mak hanesan Uma Mahon ualu, orfanatu lima, sentru komunitáriu sia, inklui área defisiénsia ualu. Orsamentu ba instituisaun solidariedade sosiál sira-ne'e hamutuk dolar millaun 1.13. Nia dehan, tuir avaliasaun MSC hatudu katak instituisaun sira-ne'e konsege implementa programa ho di'ak no kapás tebes hodi atende grupu tarjetu ne'ebé iha ona. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.